Hechos, 26 jalja. Agripa reyisti Pabloruw säna: Arsusiskakim. Pablosti ampar aytasin parlañ qalltäna. Agripa rey, wali kusisitätwa jichhür juma nayraqatan arsuñaxatak nayar jawsayatamata. Ukhamat nayax arsusï taqi kunattix judionakax nayar juchañchapkitu ukanakxata. Juk'ampis juma jilïrix judionakan saranakap sum yattaxa. Kunattix jichhax ch'axwapkta uksa yatiraktawa. Ukat jichhax llamp'u chuymamp nayar ist'añamatak achikt'asiñ munsma. Judionakax taqpachaniw nayar wawatpach uñt'apxitu. Kamisatix nayax markaxampin, Jerusalenampin jakkäyäta uk askiw yatipxi. Nayan fariseo jaqïtax jupanakax yatipxaraki. Arsuñ munapxchixa, arsusipkakispawa. Nayax waynatpach fariseo tamankirïta. Ukïr thakhisti, Diosan kamachiparjam suma phuqhañ thakhiwa. Jichhasti, nayra awkinakasar Diosax arskatayna, uka arsutapar iyawsañampi suyt'atax laykukiw jupanakax akan taripañatak nayar irpanipxitu. Israelan 12 wawanakapat sartir markanakasti, uka pachparakiw arsutap Diosan phuqhañap suyt'asipki. Ukat jupanakax Diosar munasipxi, uruy aruma yupaychapxaraki. Agripa rey, uka suyt'äwi laykuw judionakax nayar jichhax juchañchapxitu. Jumanakasti, ¿kunatarak Diosan jiwatanakar jaktayañap jan iyawsapktasti? Nayrax naya pachpaw Nazaretankir Jesusan sutip jisk'achas jan walinak lurañ amtäyäta. Ukham nayax Jerusalenan lurta, sacerdotinakan jilïrinakapan arsutanakapampix nayax Tatitur iyawsir jaqinakat waljaniruw carcelar jist'antayta. Jiwayapkän ukhasti, walikiw sarakïyätwa. Walja kutirakiw nayax jupanakar jawq'jayta, munkir jan munkir Tatitur iyawsañat kutiqtapxañapataki. Aksti, taqi sinagoganakan lurirïyäta. Walpun jupanakarux uñisïyäta, ukat yaqha markanakarus katurir sarirïyäta. Uka amtäwimpiw nayax Damasco markar saraskäyäta, jach'a jilïr sacerdotinakan arsutanakap phuqhiri, Agripa reyixay. Thakhinjam sarkasinsti, chika urükipan mä jach'a qhanax alaxpachat qhant'anitu, uka qhanasti intit sipan juk'amp jilt'atänwa, uka qhanaw nayar muyuntitu, nayamp chik saririnakarus muyuntaraki. Ukatsti taqiniw uraqir liwirtapxta, nayasti mä aruw ist'arakta, uka arusti hebreo arut nayar situ: Saulo, Saulo, ¿kunatarak arknaqistasti? Wali ch'amaw jumatakix nayatak sayt'añamaxa. Juma pachpaw chhuxriñchjastaxa. Kamisatix mä wakax ari yirrur mat'aqt'asax jupa pachpa usuchjaski ukhama sasa. Uk ist'asinsti nayax sistwa: Tatay, ¿khitirakïtasti? sasa. Tatitusti situwa: Nayax Jesusätwa. Nayaruw jumax arknaqaskistaxa. Jichhasti sayt'asimaya. Nayar luqtañamatakiw jumar uñstawaysma. Kuntix jichhax uñjktas ukxat nayan qhanañchirixäñamataki. Kuntix akat qhiparus uñjaykäma uk qhanañchañamataki. Nayaw judío jaqinakan amparapata, jan judiopkis uka jaqinakan amparapat saqhispiyäma. Jupanak taypiruw jichhax khitäma. Jupanakan nayranakap jist'arañamataki, jan juk'amp ch'amak thakhin sarnaqapxañapataki, jan juk'amp supayan apnaqatäsipkañapataki, jan ukasti Diosar arkapxañapataki, nayar iyawsasin juchanakapat pampachäwi katuqapxañapataki, Diosan ajllit markap taypin churäwi katuqapxañapataki sasa. Agripa reyixay, ukat nayax alaxpachat katuqat uñanchäwir jaysta. Ukatsti, Damasco markankirinakaruw nayraqat Tatitun arunakap yatiyta. Ukxarusti, Jerusalén markankirinakaru, Judea uraqinkirinakaruw yatiyarakta, jan judiopkis ukanakarusa, jan wali luräwinakap apanukusin Diosar kutikipstapxañapataki, kutikipstapxatapat aski luräwinakamp uñacht'ayasa. Ukham parlatax laykuw judionakax nayar Tatitun utapan katuntapxitu, jiwayañ munapxarakitu. Ukampis Diosan yanapapampix jichhakamaw juparux jan pächasis arkaskta. Diosan arunakap jisk'arus jach'arus taqiniri yatiyasa. Janiw kunapachas yaqha arunak parlkti, jan ukasti, kunanaktix profetanakax yatiyapkäna, Moisesas yatiykarakïna, qhipa urunakan phuqhasiñapäki ukanakxat yatiyarakta. Cristo Tatitux jiwañapapunïnwa, jiwasinsti juparakiw jiwatanak taypit nayraqat jaktañapäna. Jaktasinsti, Diosan qhanapat markasankir jaqinakaru, yaqha markankir jaqinakar yatiyañaparaki. Pablox arsusiñ tukuyxän ukapachasti, Festo jilïrix jach'at art'äna: Pablo, luqhïtawa, sinti yatitamaw luqhiptaytan. Pablosti ukxaruw säna: Jach'a jilïr tata Festo, janiw luqhïkti. Kuntix arsuskta ukax chiqawa, amuykayarakiwa. Agripa reyix akankaskiwa, jupasti akanak askiw yatiskaraki. Ukat nayax jupan nayraqatapan jänax saras akanak arsta. Jupax amuyataxat taqi akanak sum yatiraki. Janiw ukanakax kawkïjamas k'uchunsa luraskiti. Agripa reyixay, ¿profetanakan yatiyataparux iyawstati? Nayax yattwa juman iyawsatama. Agripasti juparux sänwa: Niyapuniw Tatitur iyawsayista. Ukxaruw Pablox sarakïna: Mä juk'apachatsa jan ukax waljapachatsa, Diosax jan jumasaparuki, jan ukasti, khitinakatix jichhür ist'apkitu ukanakan nayjam tukupxañap munpan. Ukampis jan nayjamax aka cadenamp ñach'antatäkarakpati. Pablon ukham parlatapatsti, Agripa reyimpi, marka apnaqir Festo jilïrimpi, Berenice warmimpi, ukan qunt'atäsipkän uka jaqinakampix sayt'asxapxänwa. Ukatsti yaqhawjar sartasin ukxat aruskipasipxäna. Sapxarakïnwa: Aka jaqin jiwayatäñapatakix janiw kuna jan wali luratapas utjkiti. Janirakiw carcelankañapas wakiskiti. Agripa reyisti Festo jilïrirux sarakïnwa: Aka jaqix antutatäxa sapanwa, janitix jupa pachpa marka apnaqir César jilïrimpi taripatañ maykasapän ukaxa.